Эп мӗн пӗчӗкрен лаша юратса ӗнтӗ, мӗн пӗчӗкрен юратса пирӗн пирӗн ӑрура ӗнтӗ, пирӗн ӑрура пурте лашасене юратнӑ. Ман атте мӗн сакӑрники сакӑрники ҫула ҫитсен лашапа чупса. Ашшӗ ӗҫне малалла тӑсасси ывӑлӗсен пурнӑҫ тӗллевӗ пулса тӑнӑ. Кӗҫӗнни Валерий Краснов чылай вӑхӑт республикӑри лаша спорчӗн шкулне ертсе пырать. Пуҫлӑх пуканне йышӑннипе пӗрлех урхамах тилхепине те ҫирӗп тытать. Асли Алексей Краснов тӑван Патӑрьел районӗнче лашасем усрать, физкультурӑпа спорта аталантарать. Несӗлсем пилленӗ ӗҫпе юратнӑ чӗрчунсем вӗсене хӑйсен ҫулӗсем ҫинчен манса кайма хистеҫҫӗ. Пӗртӑвансем тӑтӑшах юланутсен ӑмӑртӑвӗсенче малтисен шутӗнче. Ахальтен мар Валерий Красновӑн «Зов предков» урхамахӗ Раҫҫейре чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Лашасемпе заниматься тунӑ вӑхӑтра эп ҫамрӑкланса пырап. Хамӑр чувствую, мӗнле каламалла, действительно ҫамрӑк спортсмен пекех. Тӗплӗнрех сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче «Россия-1» каналпа ирхи тӑхӑр сехет те 35 минутра эфира тухать.